Bas penemanindu kegeluhen kami, meriah kel ukur kami jumpa ras kerina anak-anakndu si lit i bas runggun enda. Malem ate kami ngaloken wari si iberekenndu man kami. Sebelum kami beraktivitas, Tuhan, nerusken kai si banci lakoken kami. Dahin-dahin pelayanen si mbue menuntut kehadiren kami. Mari Bapa, pegegehi kami kerina anak-anakndu. Hadir Kam menguasai hati kami yang paling dalam. Cidahken KesahNdu si Badia erkuasa man kami. Menangkan setiap jiwa yang lemah untuk selalu berseru kepada Tuhan. Enda kami, Bapa. Kai si iperluken kami erbelas kerna kebenaren kataNdu, i bas Kam nari ialoken kami sumber gegeh kami. Sikap kami, Tuhan, tedeh ate kami Kam. Erkuasa Kam man kami. Aloken perpulungenNdu, peseh kami me enda sura-suraNdu. I bas Kristus Yesus, kami tetap berdoa dan berpengharapan man baNdu saja ngenca. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas wari enda, mari sibuka erpalasken kitab Jakup pasal 1, ayat 12 seh ku bas ayat 18. Jakup pasal 1 ayat 12 seh ku bas ayat 18. Enda siogoiken dengan responsoria. Kami menakensa i bas ayat 12 nari ras peganci-ganci kita kerina ngogeken kata enda. Malem me ate kalak si megenggeng sanga ikenai erbage-bage percuban. Sebab kenca menang i bas percuban e, ialokenna me ulih kemenangen, e me kegeluhen si enggo ipadanken Dibata man kalak si ngkelini Dibata. Tapi kalak kena percuban adi ia tergoda jenari kena siding sura-surana si jahat. Ula kam tertipu, o senina-senina si kukelengi. Rikutken peratenNa, kita enggo ipekuanakNa arah kataNa si tuhu-tuhu, gelah kita si meganjangna i bas kerina si ijadikenNa. Enda me Kata Dibata si jadi bahan perenungen si ogeken ndai ras-ras, erpalasken Kata Dibata Jakup pasal 1 ayat 12 seh ku bas ayat 18. Alu tema man banta i bas Minggu Pasion si pemena enda, megenggeng i bas percuban. Mejuah-juah man banta kerina. Syalom. I bas wari Minggu enda kekelengen kami, meriah ukur kami jumpa ras kam dalam suasana yang berbeda menurut kami, ya. Sebab enggo kuinget terakhir langa kita jenda beribadah, berarti enggo ndekah aku la jumpa ras kam. Ndekah tuhu. Jadi adina kunandai kayaknya salah, bukan ini Gereja Gading Serpong teku. Mulih-ulih setengah jam kap ndai jenda. Mulih-ulih la kuakap enda teku. Tapi luar biasa memang, hidup ini memang harus berubah. Labo banci bage-bage saja ngenca kegeluhenta. Kegeluhenta i bas doni enda, segala sesuatu bisa saja berubah, kapan dan di mana kita berada. E maka i bas wari si sendah enda, Minggu Pasion, tentu kita sudah digaungken. Lalap kita ngerana kerna perbeben kecibal kegeluhen. si pepayo ku bas kegeluhenta kerina perpulungen si kelengi kami. Apai nge bas jabuta la pernah kita ngenanami perbeben? Lit nge i bas keluarga si ibentasi kita, tidak usah secara pribadi lah ya. Keluarga. Lit nge keluarga yang tidak pernah ngenanami perbeben? Pasti lit kerina. Setiap persoalan, setiap pergumulan hidup, i bas kerina keluarga, pasti pernah kita mengalami. Si membedakensa adalah tema perbeben e nge ngenca. Adi bas jabu si A, enda tema perbebenna. Bas jabu si B, enda ka tema perbebenna. Tapi kerina kita memiliki satu hal yang membuat kita tidak kuat menjalani hidup. Lit kerina kesulitan yang kita temui. Adi e lebe si pepayo, berarti lit nge kerina perbebenta, me labo lit dalinta meganjang rukur ketika apapun yang terjadi bagi kehidupan kita. Ras la ka bo lit dalinna kita mengatakan, "Aku la ngasup." Sebab kai? Firman Tuhan pada hari ini mengingatkan kita beberapa poin penting man banta kerina. Adakah Tuhan meninggalkan kita sendiri ketika kita berbeban berat? Endam ate Kata Dibata, endam sura-sura Kata Dibata si menjadi pengingat man banta kerina, gelah i bas megenggeng ngalaken percuban e, orang-orang pilihan Tuhan tidak boleh kalah. Kalak si kelengi Dibata, la banci kita kote erkiteken Dibata ras kita. Tidak lebih kuat percobaan itu dibandingkan kekuatan Tuhan kita. Amin. Endam i bas wari si sendah si pepayo, kita berefleksi lebih dalam tentang diri kita. I bas wari si sendah enda, adi sinen Kata Dibata mulai dari invokasio kita hari ini, sampai ogen, sampai kepada bahan khotbah, kerina nuriken sada hal kekuatan. 2 Korinti 1 ayat 3 enggo ndai sibegiken, iogeken. Kai si muncul i je e mekap ada pujian kepada Tuhan. Kapan kita memberikan pujian kita kepada Tuhan? Apakah ketika hidup kita kondusif? Apakah kai si totoken kita bereken Dibata si aloken mis? Apakah ketika kita mendoakan anak-anak kita sukses kerina terjadi? Apakah ketika kita mendoakan ekonomi kita pulih baik kerinana, lit, maka kita ngendesken den pujin man Tuhan? Tidak demikian. Kegeluhenta i bas doni enda, kita bisa memuji Tuhan Dibata. Kita banci naksiken kerna kuasa Yesus Kristus di dalam hidup kita. Kita banci ngaloken perkuah ate Dibata sebagai sumber penghiburan yang utama bagi kita adalah ketika kita diperhadapkan untuk mengalami kehidupan yang tidak biasa kita alami kegeluhenta selaku manusia. Em dalinta ngataken bujur. Minggu, 2 minggu si lepas, kebetulan kami lit maba ibadah. Ndauh tuhu memang daerah Tangerang, Klender nari ku Tangerang ndauh. Mulih tengah berngi, jam 11.30, pas bas tol, lewat tol pelabuhan, dengan kecepatan mobil 120 kali, 110 kali ya, pecah ban mobil. Pecah ban mobil, la ka si arah pudi, si arah depan. Kai kapndu si terjadi ya, dengan kecepatan mobil yang seperti itu? Adi kuturiken man runggun, "Ih, gua pendeta la kam bahaya," nina. Idahna ngaku lo kai-kai pe. "Kadendu mesui," nina. Idahna sehat sentosa me bage. "Oh," nina ka dewa dituriken. "Oh, begini ya." Tapi aku ngatakensa ketika Tuhan izinkan itu kualami. Agar dalam ketakutan manusia menghadapi hidup, ise kap dula mbiar bagah ndai ah, jam 12 berngi. Pasti, aku kataken, aku enggo menganggap jika memang enda, "Tuhan, tolong pegang tanganku," mobil e enggo oleng bage. Tapi untung Tuhan berikan orang yang memang tenang hidupnya bisa membawa mobil naras. Labo kalak si deban. La ia gugup, la ngadi mis minde kapndu remna. Lakin kapndu e nge mobil e me bage, tapi dia tidak merem, tenang ia pegangna, kendalikenna setir mobil. Tapi kondisi mobil enggo oleng, sampai tu, na aman. Cubaken minde kapndu panik ia mis jep nina pengadina, bahaya kan? Ercuba-cuba ningna kalak Karo, untung nge lalap. Tapi untung kal aku erkiteken Tuhan tetap menyertai kami. Artina enda ngatakensa man banta, kita hidup di dunia ini, sekecil apapun pergumulan kita, sebesar apapun pergumulan kehidupan yang kita alami, nggeluh sebagai perpulungen ni Tuhan, lalap kita untung, labo untung-untung kalak Karo, tapi untung di dalam Tuhan. Karena bas ndabuh e pe kita kekelengen kami, kita tidak sampai tergeletak nina. Karena apa? Tangan Tuhan yang begitu perkasa tetap menolong umat-Nya. Keleng ate Dibata si mbelin la pediatna kita enda ndabuh sampai tidak memiliki kuasa apapun untuk bangkit. Enda kerina cara Dibata nuduhkenca. E maka i bas si e tentuna kita tetap dihimbau, dibawa, diajar, dituntun oleh Tuhan. Adi naturiken kerna keriahen ukur kesuksesan, mungkin kita ngatakenca, "Oi, gualah ningen nganana misa pe lo kita pernah sukses," nina kal. Tapi adina ngerana kita ku bas perbeben, kerina mis, "Ih, aku arih ue mis bage me kin." Tapi di kerna kinibayaken turiken seperti ini, mungkin kita membayangkan, "Oh, begitu ya. Oh, aku la ngabo pernah kunanami teta." Tapi kalau kita berbicara tentang masalah kesulitan hidup, kerina Tuhan titipkan boleh kita jalani dalam kehidupan karena manusia tidak kuat ketika persoalan itu datang kepada kita. E maka sipeduaken kita melihat bagaimana sih besarnya persoalan. Kai si ituriken i bas kitab Job enda, tentuna adi siukuri kal dehndu. Kok banci ya? Denga kang pe langa ka dung pe erbelas, enggo ka reh perbeben. E maka gua nina lagu kalak, laguta si usur si endeken, ertindih-tindih. Adi ukuri geluh bas doni enda, nina. Enggo yah kari begikenndu ka. Iya kan? Langa reh sada, enggo ka reh si man ukuren. Langa ka dung sada pe si man ukuren, enggo ka reh telu si man tangkelen. Janari kapndu gegehta kekelengen kami. Kalau kita berpikir secara manusia, bagaimana pengalaman Job ketika dia menghadapi apa yang terjadi bagi kehidupannya? Langa ka dung enda pe enggo ka keri, karena dia adalah memiliki aset yang begitu besar yang Tuhan titipkan bagi dia. Aset itu ternyata tidak kekal memiliki satu pengharapan membuat kita bahagia. Lit masana kerina banci bene bas kita nari. Kai pe si jadi kebanggaan kita hidup, ada masanya akan berlalu dari kita. Tapi perlu kita ingat, kai kap nina Job i jenda nari? Tubuh pe aku mbarenda labo lit kai kal pe kubaba. Me bujur nge, adi e barang titipen, kapan pun bisa diambil dariku. Iya kan? Kai pe lo lit si baba, lit kin kam tubuh ku doni enda ntah pernah idahndu anak-anak mbaru tubuh, enggo galang cincinna? Me la lit, nggak ada kan? Adi ipenna turah lit. Tapi adi enggo ia erbarang, enggo ka galang cincinna ndai pe terpaksa enggo ka bage iban maka tertatangsa. Nggak ada. Enggak ada kita bawa apa-apa. E maka kai si ikataken Job i jenda ketika kabar itu disampaikan kepadanya, kai si terjadi itu yang perlu kita lihat. Kabar itu disampaikan kepadanya, bagaimana kondisinya. Kita genduari kabar e langa sialoken pe kalak nge si bage kejadinna, kita enggo leben mesti beltekta. Enggo kita leben girgiri. Kabar e la enda mengena di hati kita, enggo leben kita tidak nyaman, mis naik asam lambung. Itulah yang perlu kita perhatikan dan ingat. Tapi Job berani mengatakan, berani bersaksi man banta kerina. Terpujilah Dibata i bas kerina kendelen ate. Ini susah. Berat nge, melalang kalak ngatakensa, lang pendeta lo tuhu ena. Berat nge pendeta lang. Nggak bisa itu, kai pe ningen e. Sada saja pe barangta bene lo teraloken kita. Nggak mungkin pendeta bisa dijalani. Tapi kai si ikataken Job ndai i jenda, ayat 21 ngatakensa, Tuhan tetap enda ermulia i bas penderitaan yang begitu berat. Tuhan tetap enda inomorsadakenna, bahkan satu hal yang tidak dia lakukan adalah tidak mau menyalahkan Tuhan. Prosesna ngeri, kekelengen kami. Gak gampang ini. La gampang. Tapi proses sekolah kegeluhen si ibereken Job enda man banta, Tuhan sendiri katakan Job adalah orang bujur, kalak mehuli, kalak si tutus, kalak si erkiniteken. Ulihna ya seperti ini gitu loh. E maka ibabai ka kita tole uga enda ngenen ujin dalam percobaan i bas khotbahta sendah. Adi ayat 12 denga pe sioge, malem me ate kalak si megenggeng sanga ikenai bage-bage percuban. Melala kalak komplain membaca ayat ini. Yesus katakan juga di dalam Matius pasal 5, "Berbahagialah," nina me bage. Lo pelah ndauh. Aku mbarenda idilo Dibata anak kami, dung kerina acara bereken kami persembahan pengataken bujur ku gereja. Ngeranai kalak, gua nina, "Ise ka kin lit ngataken bujur mate anakna," nina. Enggo ka anakku si kepaten, ia ka si ngeranai ngenca sen kukangkeri. Hidup ini kan seperti itu, ya kan? Kita ngenanamisa kalak terjengerana nge ngenca, tapi kukataken, dalam air mata yang Kau berikan kepadaku, Tuhan, kugejapken denga Kam je erkuasa man bangku. Aku belajar untuk berdiri dan bangkit dalam segala kelemahanku. Belajar untuk melihat bagaimana Engkau menata kehidupanku. Lang kai kap ndu nina, suatu saat air matamu akan diubah menjadi permata, nina i bas kitab Mazmur. Katawari enda terbukti ketika aku mau diproses dalam Tuhan. Adi la min ndai kap ndu iproses hidupku, bagaimana mungkin aku bisa memproses hidup orang lain percaya kepada Tuhan, me bage. E maka kukataken man diriku, ngalaken si bage rupana, berarti aku orang hebat di matamu, Tuhan, labo meganjang ukur ya. Kam me la nanamindu bage. Proses hidupndu berbeda. Proses hidupku berbeda. Intina kal i jenda Tuhan ngatakensa, setiap manusia yang diproses oleh Tuhan, dia akan bisa memproses hidup orang lain akan datang kepada Tuhan. Kenapa tidak semua Tuhan izinkan seperti itu? Karena setiap proses kehidupan kita berbeda. Tapi walaupun berbeda kekelengen kami, e nuduhkensa, Tuhan katakan, "Seberat apapun Kuberikan kepadamu, nakku, Kueteh ngasup kam, sebab Aku la pernah nadingken kam." Itu kekuatan kita, labo gegehta. Adi gegehta kapndu terjeng ja ke ngenca, nggak ada. E maka ikataken i jenda, malem atendu man kalak si megenggeng. Erbage-bage percuban si reh man banta e, percuban e labo erbanca anak-anak Tuhan jatuh dan tidak bisa bangkit. Tapi nina Dibata ketika Dia mengizinkan persoalan beban berat reh man banta, Tuhan mengatakan kepada dunia, "Gua pe anakku e la talu," nina. Jem kapndu kita menyerah. Berarti kita kan nggak percaya dong sama Tuhan. Tuhan aja mengatakan kepada persoalan itu sendiri, "Nakku, berat memang persoalanndu e, tapi aman kam ya. Aku ras kam," nina. Reh kita lang. Lanai ku ngasup, ninta. Ya kan? "Berat sa Tuhan. Ini terlalu berat bagiku." Nina Tuhan, "Sanggup, nakku. Ih, kok takut sih? Aku kan ada," nina. Nah, i bas wari si sendah enda kekelengen kami kerina. Mari kita katakan, "Seberat apapun yang akan Kau berikan persoalan bagiku, Tuhan, aku tidak takut. Karena Tuhan tidak pernah meninggalkan aku sedetik pun." Em berdamai dengan persoalan. Ula lawan persoalan e. E maka bicara lit pe bas daging kulanta enda sitik-sitik pinakit. Medak pagi-pagi ula kataken, "Ande, suina kel awakku e mbarenda lo bage. Mesui takalku adi keke, jari-jariku e pe kerina mesui." Jangan katakan itu. Mis kataken, medak kita pagi-pagi, adi mesui tana e, mari berdamai, janganlah kau paksakan kali pula sakit gara-gara ini pula aku nggak ke gereja. Ah, ayo, nah, mis, iya. Berdamailah, jangan marah-marahi yang sakit itu. Ula kamin pegegehindu kal mesui tiwen ningen. Ku gereja kel ateku sendah e, ula kamin ganggu, ya. Maju, bage lang cuba, ande, ande, ningen. Me lit kang bage, sitik kal nge nde luka. Aku pernah kena luka sedikit aja. Waduh, waduh, waduh. Waduh, waduh, ningku, ciger wari kap. Ternyata kalau terluka tangan kita siang, banyak darahnya. Waduh, tanganku udah putus, ningku man naras. Apai kin, apai nina. Sitik kal nge luka. Nina bage, "Ih, sitik nge kak, tuhu, aku tadi, aku kirain tadi putus lo," ningku. Menghadapi persoalan juga kita sering seperti itu. Baru sedikitnya, tapi kita wadidau, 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 wadidau ninta. Kena kai kam e? Iya, bagenda, bagenda. Tapi kita sekalak je megegeh nge kita. Umpamana, ya, umpamana. Kalau sakit memang sakit. Kalau sakit, ya memang sakit seperti apa yang kita alami. E maka seterusna kekelengen kami arah kata enda. Adi lit kalak ikenai percuban, ula min nina percuban enda i bas Dibata nari. Sadar atau tidak sadar, pernah kita terjebak seperti itu. Ya, kai nari kin aku ndai cubaindu Dibata, ninta ka. Ingat, Tuhan katakan, "Aku tidak pernah mencobai kamu, dan aku tidak bisa dicobai oleh iblis." Tapi pencobaan itu Tuhan izinkan boleh terjadi bagi anaknya, karena Tuhan tahu kita mampu menghadapinya. Kai enda gunana man banta? Gelah kita megegeh, gelah kita megenggeng, gelah kita memiliki spiritualitas yang baik, seturut dengan tahun pelayananta, fokus pelayanan GBKP 2026 enda. Relasi dengan Tuhan, mengenal Tuhan dengan baik. Uga maka kita menjadikan kai pe si nanami kita jadi sekolah kehidupan. Menjadikan kita lebih baik lagi, merendahkan diri, semakin kuat, semakin mengandalkan Tuhan. Em ate Dibata tempat proses pembelajaran bagi kita. Labo atena gelah kita bene, labo gelah atena kita tidak memiliki apapun dalam hidup kita, tapi Tuhan izinkan semua yang ada dalam kehidupan kita agar kita dalam proses pembelajaran hidup, otot-otot rohani kita semakin kuat di dalam penyertaan-Na. E makana terus i bas kata Dibata enda, tapi kalak si kena percuban, adi ia tergoda jenari kena siding sura-surana si jahat, itu jangan pula salahkan Tuhan. Kam nge ndai tergoda, Dibata salahkenndu. Jangan seperti itu. Hati-hati, karena Tuhan selalu memberikan yang terbaik dengan cara Tuhan bagi kita. E maka kekelengen kami, i bas kita ngaloken kata Dibata wari si sendah enda, megenggeng i bas percuban. Bagaimana kita bisa kuat? Enda intina kal. Adi percuban e lit nge lalap si man alanken, kai nge enda dalanna maka kami megegeh? Apa yang membuat kami bisa bertahan hidup dalam menghadapi percobaan hidup? Yang membuat kita kuat adalah untuk bertahan, la lit si deban, imani cara Tuhan bekerja bagi kita. Jadi ula usur sikataken, "Erkiniteken kam. Gegeh kam bas kiniteken." Apa buktinya? Orang yang memiliki iman adalah bukan berarti iman itu stop, tidak bisa kena masalah, la banci lang. Lit pe perbeben e, lit si la bagi ukur e, orang memiliki iman kepada Tuhan adalah mampu bertahan. Em kiniteken. Adi kita mampu bertahan melewati kerina hal-hal si erbanca kita kote, iman kita menguatkan kita. E kal ngenca kuncina. Selagi kamu memiliki iman tentang pekerjaanku, aku tetap bekerja bagimu arah iman si imanindu man bangku. Jadi bas wari si sendah, man bandu kam GBKP Runggun Gading Serpong. Adi rusur kataken Runggun enda Runggun Gadis ya. Gadis nina. Gading Serpong, iya. La kin mehuli kal nge Dibata man bandu, dinen kam enda piga kalak ngenca kam e. Ingan ibadahndu enggo galang. Tole kin atendu? Merhat denga kam terbelangen? Hah? La sada denga sorandu, la ngabo datndu e dibage. Ula kin pikirkenndu enda pe langa lunas pendeta, utang denga. Labo utangndu sisada, Dibata pe ikut nge bas utangndu e. Maka ula kam mbiar. Tembe pagi utangndu e lunas, tertukurndu kang terbelangen, yakinlah kam. Pala lanai kin tendu. Lang banci kap bage, lalap rutang, kai nina filosofi kalak Cina. Orang yang tidak berani berutang tak bisa maju lo, nina. Tapi ula pebelang utangndu di luar kemampuanndu. Jadi si nanggel ka kari ibadah pe jenda melas kapndu. Selesaikan tahap demi tahap kehidupan kita, Tuhan akan berkati. Mejuah-juah man bandu kam kerina, serayan Tuhan e pe kerina si erjasa enda sehat mejuah-juah. Perpulungen e pe kerina, mejile-mejile sehat kerina, teridah nge kam kerina memiliki iman kepada Tuhan. Luar biasa, perpulungen Gading Serpong, diberkati kal kam. Lit pe perbebenndu ula berjut saya. Karena Tuhan katakan, "Aku melawat kamu, aku ada dalam segala suka dan duka hidupmu, sampai kapan pun aku tidak meninggalkan orang yang setia." Tuhan katakan hari ini, tetap bertahan di dalam iman, karena melalui itulah kita kuat. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur i bas keleng atendu si nemani kami, o Tuhan. Megenggeng i bas ngalaken percuban. Sada ketedehen ate kami memperoleh kekuatan. Iman adalah satu-satunya modal kami bertahan. Kami bertahan, Tuhan. Walaupun terkadang air mata itu menjadi satu hal yang mengungkapkan kami lemah. Labo erbanca kami nuduhken salah tek man bandu. Tapi dalam duka Engkau bertakhta. Dalam tangisan kami Tuhan berkuasa. Dalam kelemahan kami Kam si mpegegehi, Tuhan. Bujur Bapa, kuasandu si mbelin jadi teman kami. Teman si tuhu-tuhu, teman yang kekal abadi, hadir senantiasa menyertai kami. I bas kekelengenndu, i bas kuasandu, layakkan kami tetap nggeluh megenggeng. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.